Selamat sore, berjumpa lagi bersama saya Muhammad Alfi Syarin. Baik, pada kesempatan kali ini atau pada sore hari ini saya akan nge-share sebuah video tutorial buat teman-teman semuanya, yaitu video tutorial cara menambah RAM atau mengganti RAM. Jadi di sini teman-teman saya menggunakan laptop Lenovo G40 ya. Di sini saya akan mencoba membuka RAM atau mengganti RAM ya, atau menambah RAM juga. Tergantung kondisi yang teman-teman alami saat ini. Mungkin mau menambah RAM karena laptop teman-teman kerasa lambat ya, kalau lemot seperti itu. Jadi sebelum kita mulai tutorial kali ini, saya mohon dukungannya dari teman-teman semuanya, dan klik tombol subscribe dan juga like video ini jika nantinya video ini dapat bermanfaat untuk teman-teman semuanya. Oke teman-teman, langsung saja ke tutorial kita. Jadi perhatikan di sini teman-teman ya, sebelum kita buka ini tentunya teman-teman harus mempunyai sebuah obeng, obeng bunga ya. Untuk laptop Lenovo sendiri ya, untuk mengganti RAM ini silakan teman-teman buka beberapa baut ini ya, silakan teman-teman ikuti saja. Oke, kita akan membuka RAM atau mengganti RAM. Oke, langsung aja teman-teman. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi sebelum kita buka, ada bagusnya jika baterai laptop teman-teman itu bukan baterai tanam, bisa teman-teman lepas dulu untuk baterainya ya. Oke, baru kita buka bautnya teman-teman. Oke, sudah ya teman-teman, bautnya sudah kita buka. Sekarang silakan teman-teman congkel bagian ininya ya. Kemudian di sini bisa teman-teman lihat, ini adalah RAM-nya teman-teman. Ya, ini RAM-nya bisa kita buka. Oke teman-teman, ini adalah RAM-nya ya, di slot pertama dan di atasnya slot kedua. Jadi jika teman-teman mau nambah RAM, teman-teman bisa mengganti RAM ini atau menambahnya di RAM kedua. Ya, misalnya ini adalah 2 RAM, teman pakai di slot pertama. Kalau teman-teman ingin menambahkan RAM lagi, misalnya 2 RAM lagi biar jadi 4 gitu, jadi teman-teman bisa menambah di bagian slot keduanya seperti itu teman-teman. Jadi kita masukkan, kita ganti di slot ini. Kemudian ini jika sudah di sini teman-teman, setelah kita masukkan gini, tinggal kita tekan. Oke. Jadi seperti itulah teman-teman tutorial cara mengganti RAM. Semoga bermanfaat dengan adanya video dari saya kali ini. Tentunya jangan lupa like dan subscribe channel ini teman-teman, karena di channel ini akan ada update terbaru nantinya tentang seputar komputer maupun laptop dan lain sebagainya. Pokoknya tutorial deh. Oke, sekian dulu, saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.